Hai, selamat pagi kaban. Uh, pengawa kami dua ini Taniel pagi tu. Kami dua ka nanam jagung ditu kaban. Tempat tu selalu endur kami dua nanam jagung. Uh, diatu jagung semua udah udah nadai agi lah, udah diambi magang. Jadi kami dua ngemas tempat tu ah. Ha, lagi kami duai ka nugal ke igi jagung ditu. Ha, sigi di belakang rumah kami duai tu kaban. Di belakang rumah mama mai. Ya, dampih mai bekebun. Ha, nya pengawa kami duai pagi tu. Lagi kiti aja. Jarang-jarang. Ini ngaga aluh sigi. Manah aja jagung tu ila. Lagi tu bang dia boleh. Mata bang. Igi jagung ni tu bah dah. Ha? Igi jagung dah lagi tu bah.